kapagalan, sakripisyo, lugod at kaya panting kasiwan. Makanyang tamo sanang dinan pansin, ting maya pabagi. Kaya naman mo biro, kabang gagawan doreting parul ang magamit para kaniting lubenas. Karing limang chapels ning parokya at pati na keti sentro. Makanyang tamong adwan ning grasya ning Diyos. Banemo kaniting kabengya na kay bating misa maganap ing limbon o prosesyon. Deti sang parol na pipagalan. Migit lalo na po tang magsimbata ng bengi. Masalang mipasyag. Itang kaya pa na sukat tamong pansinan. Di nang ulaga at kilalanan.